Пюль саблы ученый Николай Федорович Катанов танктюреннен пыржы салтон чазы танықтылшы. Хакас хазны университеты анын адын 1992 жылдың сығары алшыршы. Аға хуза пезык югрыдык заведениезінді 30 жыл изыры студенттер аразынды Катановтың хығырғылары ирчі. Халғын жатустан наука шилин хакаски пазан кизып пайрымне асшалар. Студенттер темнен царын ойынарны шылған шунға көзетшелер. Прайтюрт секция пыстың болшы, литератураға шардылғын, хакас тіліне шардылғын, базы хакас тілін литературазын, культуразын үгірдеріне, аны үгірінеріне. И түртіншізі ол аспирантырның, магистрантырның алынжы секциясы ол обет соның доғыныр. Пүн пыстың алжылыр, тывадың келген студенттер и пазылырдың ұстағышылары кулыр Елена Мандалноловна ол тывада университеттің тыва кафедрасының ұстағышызы болшы. ХГУ-ның наука шилиня хунчық тува паза Алтай республикалар сыбыра хосылшалар. Пюл Катановтың хығырғыларына туваның үн университетінің студенттері ұстығжыларының хада келгенір. Пұл Катанов хығырғыларына ол немелеріні танықтып, я аз лекциялар іштіргіпсі, немі. Біске Катановтың шоқтан Катановет Клавдия Ивановна Султанбаева, ол педагогика наукаларының докторы болша. Студенттерге уға шақсықынық тузылық лекциялық берген пазы, немі. Тоған түрк шонарының онлайн лекциясы болған идеи тувалыр пыстың Катановтың аршоқтаныр шорлыр. Катановтың хығырғыларыны студенттер істезігілер темнепшелер. Ол тоғыстарыны Хакниялінің ученайлары Хакас книга издательствының методистері Пазагоротың Хакас тілінің үгірітшілері палыпшалар. Тоғынған немі істезігілер хостыры студенттерінің немі орынар перілші. Пастағы кін жүзінші орынар. Олық түсті орынарының қады, немі секцияларының ұстықшылары, оларының докладтарын статияға айландырып, немі сығарырғы шөпершелер. И андығы немі пістің полғын шыл, шит ученайларының, немі студенттерінің, аспирантарының, магистрантарының статиялар. Андағы немі тезистері, немі Катановски хығырғылар, соның андағы тезистер сықша. Бұл күн хығырғылардың пасқа хакас кафедрасының әкі олимпиада іштерілген. Ол хакас тілінің паза литературызының болған. Мында пастағы үзінші, паза түрдінші, пізінші курстағы студенттер пілістерін көзеткенер. Ол олимпиада хостыра пастағы үкінші үзінші орынар берілші. Үгірдігі сарының студенттерге ол қайдығды хозы, стипендия хозы пержан документ болшандық. Аның үшін оларға үдек ол студенттерге ол олимпиадада аралас шыңандық көңілері болзын деп андағы немелер берілші. Катановтың хығырғылары аның андар апаралар, аның аудиториясы жылдың жылға хозылып одыршы. Ирткен жыл қазақ шоны да мында араласқан. Аға хоза хығырғылар студенттерге көп пілістер берші. Ученайларға тізін на істезігілік тоғыстырға шоласшы. Надежда Баргаякова, Игорь Брюханов, хабарларға.